Nyan polem nyang teumeunak, nyang TikTok ngon Teungku Palu di Malaya inoe lé gombak tinggai. Polem Akmal nan TikTok jih cit ureueng nyang saban tu. Nyan ka meusoe sidroe. TikTok kon solusi nyang sidroe. Teumeunak malée Aceh-Aceh laén lah. Nyan ka meusoe. Hana jawaban lah, meupat lah polem nyan. Nyan bahaya dah polem ah. Nyan ka ideologi, ka cuak ideologi je, ka cuak beungèh. Atok bèk meulamun, hana meunang, hana masalah kali nyoe. Hana jawaban lah, meupat lah polem nyan. Nyan bahaya dah polem ah. Nyan ka ideologi, ka cuak ideologi je, ka cuak beungèh geugam, ka cuak ideologi. Waalaikumsalam, Tuanku Diplomat Fadlun Rifa. Nyan, lajak, soe nyan, di polem pu nyan, pat jih, ya. Pat keuberadaan jih, neucatat, ha. Neuwan checklist jih. Assalamualaikum. Hai, inoe Malaya nyoe polem nyoe teulacak ya, kamu tu meh, kayang nan, ampun kan. Nyoe Malaya nyoe, inoe, ya, teumé nyoe teulacak Malaya nyoe. Ayah tiada dalam Melaka nyoe, ah. Tiada dalam Melaka nyoe, ah. Dua tahun nang uni nyoe, tiada dalam Melaka. Ya, jom apa ya ni? Nang pu. Assalamualaikum. Mata ambil sharing bak media ni kan. Mumpung ke sharing lah. Ya, ke lagi info. Pokoknya na sharing nyang TikTok ayah dunia Teungku Ampun kan. Ai, sampoe lé Teungku Palun na ureueng tanyong peukara MoU. Nyoe keu Teungku Palun. Nyoe ureueng nyoe hana muphom peukara MoU, hei, ulèe-ulèe partai nak teudebat. Kusambong ilong, nyan beutôi lagèe Teungku Palun meusampoe. Judoe ka ipeutreun droe di ayah dunia nyang lhèe jih kan. Ya, bak meunan nyan buet meudawa, mupake bèk rôh lôn, di teunak lôn lé bansa kheun ayah dunia. Nyoe lagèe nyoe teumeunak kiban nyoe. Nyoe polem nyoe nyang lhèe ayah dunia 24 jeuem. Polem nyang lhèe, toke mu bah. 24 jeuem na wayang nyan. Ya, bak meunan. Geutanyoe nyoe peumbangkang ipeutreun, nyang keu lagèe nyan info uroe nyoe bah. Memilih, memilih uroe nyoe nah. Beutôi, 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 beutôi. Toke mu asai lôn kalon lhèe gobnyan, lôn lakèe ék sabe-sabe kan, hana pernah geupeuék. Lôn pike nyan nyang Datuk Abdul Alawi nyang gama Akmal. Nyang kon Akmal nyang gama nyan. Su nyoe. Kheun jih suara jih. Kheun jih, ayah turi jih, ayah toke mu turi jih. Ayah dunia turi jih, ya, bang. Abu Salam kan? Turi jih beliau nyan kan? Turi si Akmal nyang bang. Mungkin ayah dunia ni jauh rumoh dah. Makanya, turi tapi nyang live TikTok kan? Aneh peutreun-peutreun, geutanyoe nyoe dah peumbangkang peutreun. Nyang keu lagèe nyan ayah dunia. Oke, ayah dunia ka. Na habéh deungoe teuh, bah. Peue peugah peujuangan, peue ma keu. Seperti biek-biek nyang keuneuk poh bansa, nyang ban program neuk poh bansa, ban macam cara ya, itu miki. Bui teumé duek gulée beuna péng. Boh nyoe peujuangan lagèe meunan. Watèe lôn debat ngon Teungku Polem, dipersoalkan lé ureueng laén. Disebut nan lôn. Tuan diplomat nyoe jih pane tatusoe tanyoe. Peureulèe peuteupat lôn hana masalah. Meunyoe na masalah, lôn peuteupat, kiban bèk tapeuteupat. Ilôn hana masalah ngon ureueng. Hana kalimat lôn inan jak peurintah-peurintah gob soe lôn. Ilôn hana meupeukara ngon bansa Aceh, meupeukara ngon peunjajah. Puta ulang, Pak Kemal, puta ulang. Puta ulang, Pak. Oke. Na su lôn na cit kalon soe su lôn, ci neustop nyoe na su lôn na. Nyang diperdebatkan debat lôn ngon Teungku Polem. Ka cuak ideologi je, ka cuak beungèh geugam, ka cuak ideologi. Waalaikumsalam, Tuanku Diplomat Fadlun Rifa. Nyan, disebut nan lôn kan, disebut nan lôn. Deungoe, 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 deungoe. Ulang, siulang nyang keudua tanyoe, Bang Kemal, siulang keudua nyoe. Ha, deungoe ka terus. Waalaikumsalam, Tuanku Diplomat Fadlun Rifa. Nyan, lacak, soe nyan nanti polem pu nyan, pat jih, ya. Pat keuberadaan jih. Nyan balon kon lah. Nyan wan checklist jih. Deungon. Assalamualaikum. Ha. Malaya nyoe. Waalaikumsalam, Tuanku Diplomat Fadlun Rifa. Nyan, Laca, soe nyan, si Polempo nyan, pat jih, ah. Pat keuberadaan jih, neucatat. Nyan kon tu bagam, tiga truk, tiga truk ata sigohlom nyan. Dengar. Nyang TikTok ngon Teungku Fadlun, di Malaya inoe lé gombak tinggai. Polem, Akmal nan TikTok jih cit ureueng nyang saban kan. Sharing teumena lam TikTok kon solusi nyang jroh, teumena malée aceh-aceh laén lah. Hana jawaban lah meupat lah Polem nyan. Nyan bahaya dah Polem ah. Nyang ka ideologi, ka cuak ideologi nyan, kon cuak beungèh geugam, ka cuak ideologi. Lé nyoe teulacak, jak. Waalaikumsalam, Tuanku Diplomat Fadlun Rifa. Nyan, teulacak, soe nyan, si Polempo nyan, pat jih, ah. Pat keuberadaan jih, neucatat. Neuwan taklih jih. Waalaikumsalam. Bang Mal tu. Kayaknya meunan, ampun kan. Nyang Malaya nyoe, inoe, tiada teumé nyoe teulacak Malaya nyoe. Kon, pokok jih inoe, na ureueng kheun, "Waalaikumsalam, Tuanku." Tuanku Fadlun Rifa, diplomat. Kan meuhana roh, meuhana roh, hana pu, hana meudaléh. Ji meunoe, ji propaganda ureueng macam bagoe. Nyan kan, deungoe. Nyan awak dang grup ipeudebat peukara tanyoe debat ngon Teungku Polem. Ilôn pih hana teusoe-soe Teungku Polem. Watèe debat uroe nyan, bèk salah bak TikTok teuh raya. Ka peue keu TikTok tho lôn hana katuwoe. Karena nyang disebut-sebut debat lôn ngon Teungku Polem, kon lôn ya, peue urusan lôn nyan. Geutanyoe tapeutrang bak aneuk bansa, bahwa bansa geutanyoe nyoe beubeutôi-beutôi bansa nyang merdeka. Peukara gob dipeudebat, peue urusan ngon lôn. Peue nyang lôn peudebat. Sabab hana kalimat peue, peue tapeugah. Ilôn belum hana payah meudawa, berarti ilôn pih hana meudawa mi hana ban. Taeu tu. Jadi masalah jih uroe nyoe. Nyoe, Teungku Agam lôn peugah, bila teuk nyoe, nyoe ilôn ka lheueh kucok jalan teungoh. Karena ilôn hana galak ilôn paké-paké ngon bansa dan peue-peue lom, meupok sabe keudroe-droe buat peujuangan. Jadi nyoe lôn bila ka lheueh kutanyong meunoe droeneuh hana peungakuan nyang bahwa droeneuh hana roh, nyoe ilôn ka jeulaih kudeungoe banmandum na ideungoe nyang pat si 1K500 ureueng nyang bahwa droeneuh ka neumeungaku droeneuh hana roh. Nyoe bila ukeue meuseujih nyoe memang buet nyoe dipeupanyang-panyang, bila watèe diselidiki memang droeneuh na roh, nyoe bèk lé neuyak peuroh-peuroh lôn, ilôn ka kugeusé. Nyang meunan, ilôn weueh keu bansa. Bèk singoh. Hai, ayah donya, ayah donya, ka deungoe ilèe. Diselidiki. Halo, halo, nyang ka neumeupeukarat keu droeneuh, ilôn hana roh lé. Hai, hai, ayah donya, ayah donya. Ilôn, hai, keupeue lôn peudeubat ata hana ilôn. Ata gob peudeubat, lôn debat ngon Teungku Polem dipeudebat lé ureueng laén, peue urusan lôn. Peue ka sebut-sebut nan lôn. Idron hana roh, idron hana roh carông nyoe. Tetapi kan, "Waalaikumsalam, Tuanku." Ya, nyan ilôn hana lôn teupeue peue gob seubut saleuem, hana tateupeue tanyoe Teungku Akmal. Bèk salah droeneuh. Bèk salah, uroe nyoe bansa Aceh peupoh sabe bansa Aceh, na muphom. Jadi toh ikalon nyang paleng vokal uroe nyoe, meuseu droeneuh vokal. Imita rot deungon droeneuh, ipeupoh droeneuh ngon neuh. Nyan uroe nyoe propaganda geukheun. Aneh propaganda nyang muboh-muboh su ureueng Aceh nyan. Kiban propaganda. Meunyoe bak lôn, bak Akmal lagèe mah muboh. Bak lam rundron meusoe na meudilieng kreh kèe malam nyoe jeuet kèe jak bèk payah teutôt na meudilieng kreh wan lagèe poh polem ngon poh kèe. Kèe lé jeuet keu poh hamba na meudilieng kreh. Ikèe kon sombong hamba tapi kuseudeukah teuka bu awak kah hamba bak yok bungkôh goe. Kuseudeukah sombong kèe keu awak kah biu na. Bèk ka peugah-peugah Aceh Merdeka pukoe ma keudum. Pu Aceh Merdeka awak poh bansa bu ma. Jadi keupeue dek peudebat nyan? Ilôn hana masalah ngon ureueng, masalah ngon Aceh. Di Aceh terjadi kezaliman. Titik. Watèe tapeutrang teuntang Aceh sabe. Hana tapeudebat teuntang ureueng. Awak droeneuh peujuangan untuk peuseulamat bansa. Watèe na bansa ikritik, awak droeneuh na capo. Nyan hanjeuet. Lôn hana setuju. Tapi meunyoe secara penyelidikan, video nyan dibalah karena bermula phon na nan ureueng. Lagèe lôn peugah bunoe Bang Asia. Lôn kheun bak droen Bang From Asia. "Assalamualaikum Bang From Asia," meuseu contoh jih. "Kiban, sehat droen?" Neujaweueb lé droeneuh, "Waalaikumsalam TikTok Shop, lôn sehat." Itu berarti putra. Meunyoe ureueng laén nyang WhatsApp droen, teuntèe saja neuseubut nan ureueng laén. Nyan secara penafsiran lôn lagèe nyan. Meunyoe kon batah. Hai, Tito, keu that teuga goe bak kapeugah nyan, ilôn tuan na kubeutaleuem, na meusulông inan, ka hana kupeue kok peudupat, hana masalah ilôn. Peue kapeugah nyan? Kadang ureuëng na cit strategi lagée nyan, dipeupoh bansa, na muphom. Ya, bèk kapeugah laju kadeungoe tan sapeue tan, irok ilôn meukudeungoe pih tan. Ilôn lôn turi ayah donya, lôn turi Bang Akmal. Hana hak lôn jak peudupat peukara nyan, kon domain lôn nyan. Oh, peukara ureuëng ka ipeugah peukara nyan, seutôt ureuëng su nyan, su lôn hana inan. Keupeue kapeugah ngon keu kan? Nyoe lôn peugah, Bang. Ka lôn pendidikan nyoe jih. Meunyoe bak peupake ureuëng keu that cara ka. Ureuëng nyoe nyang musoh geutanyoe, 14 deh laôt dari bansa Jawa, bansa Indonesia. Ka, nyang ipoh ureuëng Aceh ka ikoh takue, ikoh budé-budé dum, na neupeue. Keupeue tameudawa geutanyoe ureuëng bela bansa? Takheun Bang Akmal nyoe geubela. Droe keuh ka bela bansa, keupeue tameudawa tanyoe? Meunyoe na ureuëng peugah nyan ureuëng nyan seutôt, peugah peudupat ngon lôn, na masalah ngon lôn. Oke, berarti ka beureh. Ngon droe hana masalah jinoe. Tapi ulôn keuneuk penasaran. Oke. Geutanyoe ureuëng droe keuh Tito ka bela bansa, Bang Akmal geubela bansa. Raja Donya geubela bansa, Mamadum geutanyoe tabela bansa. Peue tanyoe ka tameudawa? Soe nyang su ureuëng nyan, ureuëng nyan seutôt. Beutôi. Beutôi. Hana mupeue lé ka prang. Oh, hai. Meunyoe ngon lôn kon meunan. Nyang lakée poh, nyang yue tiek nyoe, nyang yue tiek nyoe, nyoe keulompok-keulompok waka. Oh, meunyoe biet cit ka peuteun ide hana, jeuet kita main, biar kita mainkan. Ya, nyang na terlibat, meunyoe na mengaku ju. Ah, itu mantong kubi jih keu bansa. Meunan sagai. Tapi kan nyang data kana nyoe, dia dah Carông that ulée ureuëng, cara ibu propaganda carông that gob. Ya, nyoe peureulée beukri. Meunyoe bak peupoh ureuëng carông, tapi bak peugöt ureuëng hana carông. Tanyoe hana tapeutupat ata hana. Nyoe pat ka na nan-nan ureuëng, ha? Ka cuak ideologi je, ka cuak peungéh geugam, ka cuak ideologi. Ka bèk, bèk, bèk habéh tu, ha, tu. Ya, ya, kamu tu meh, kayaknya meunan tu, ampun kan. Nyang Malaya nyoe, inoe, tiada tu meh, nyoe telah. Hanjeuet peutupat, peutupat ngon lôn bila biet Bang Akmal nyoe meurusan ngon ureuëng droeneuh. Peutupat ngon lôn. Mengganggu jalan awak, mengganggu jalan awak kah. Bèk peuteubiet lôn dari grup WhatsApp watèe kutamong ka hanjeuet lé peugah haba, kai peuteubiet nyang mupat teuk keunan. Meunan peugöt bansa, meunan peugöt peujuangan. Bacut masalah ka modern peuteubiet-peuteubiet ureuëng. Kon ureuëng peuseuleusoe masalah ureuëng droeneuh meunyoe meunan. Berarti bangsa. Perintah ya po ke? Ya, Allahu Rabbi la ilaha illallah. Bukan neupeugah buet nyan. Ban lheueh tapeugah inoe bunoe, bèk neupeutimang peujuangan nyoe lagèe neupeutimang peunyakét. Jih hanjeuet nyoe hanjeuet. Peugöt nyang ka reuloh tugaih geutanyoe ngat jeuet tamita saban-saban nyang ka gadôh. Bacut na meugelek ka hanjeuet meutunggeng jeuet. Peutupat meunyoe na masalah deungon bansa, bèk meunoe cok keuputusan. Nyoe abi-abi WD u kalangatan lé lam grup nyang ka ipeuteubiet cit. Peue keuneuk peugöt nanggroe sabe keudroe-droe, peue gohlom geuturi lôn, peue gohlom meurumpok lom ngon lôn. Soe lôn? Lôn memang aneuk miet baroesa. Ubeut geukalon, tapi neujak, walaupun ubeut neukalon, geuhon neutiji. Ilôn kon biet peungkhianat. Ureuëng peugöt bansa kon uroe nyoe kupeugah peujuangan. Lheueh teken MoU ilôn ka lheueh kupeugah peujuangan, ka lheueh kuyue peubuet wajéb bagi bansa Aceh peubuet lagi lom peujuangan nyoe. Teruskan peujuangan 1976. Woe bak geunaréh indatu. Kon uroe nyoe kupeugah peujuangan, kon uroe nyoe kupeubuet peujuangan. Nyoe jeulaih kupeugah dikeue bansa. Bila peureulée, neutelepon u gampông, soe ayah donya, soe ayah donya. Dari ujong timu hingga ujong barat, soe lôn. Bila na nyang hana jeulaih meuseujih ureuëng nyang dari lôn, nyang meuturi ngon lôn, neupeutupat, neupeugah haba ngon meunan cara, neupeubibeuh bansa. Peue nanggroe nyoe ata ureuëng sidroe, ata keulompok ureuëng droeneuh nyang na lam grup WhatsApp nyan. Terima kasih. Assalamualaikum. Japa ma geudeh nanggroe drama awak nyan, nanggroe nyoe adalah bansa Aceh. Ureuëng nyang tulus, ureuëng nyang gleh até nyang peugah bansa. Nyoe lôn hana meutupat uroe ujong, adak jih bèk hai karu sabe keudroe-droe. Meunyoe memang na masalah, nyoe pike, hôi ureuëng-ureuëng nyang na masalah nyan duek bak Google Meet. Berarti utak salah, nyoe bani meuhana teupeu deungoe. Utak salah si Fadlun. Fadlun Bala Rupa. Nyang neuyue poh polem diktator, nyang neuyue poh lôn. Lôn naga hai Fadlun, kon tingkat uleue jeuet ka uet lé kah. Kah jeuet kuuet lé kèe teuma, meuhana kuuet rayeuk dua. Aci ka uet kah uroe nyoe bak kèe, aci kheun na magam keuh nyang keuneuk uet keu malam nyoe. Meunoe, meunoe, meunoe. Lôn pike kan bèk lagèe nyan tapi keudroe-droe, takon. Ai, lam guni, lam guni yue pasoe. Tapi kan mantong gok si karena kupike keu bansa, kubi basa si 2 kali 24 jeuem bantu lakèe meu'ah. Meunoe, meunoe Bang Akmal, hai nyoe meuteujeuet lah kan, lôn harab teuna hana teupat, tapeugöt Google Meet keudeh rot tatamong, bèk inoe, inoe sabab ramé ureueng-ureueng laén. Meuseu bansa Aceh peutamong keudeh, ideh taduek, apa nyang hana timang, dapeutimang. Lôn pike lagèe nyan, bèk karu meunoe, sayang. Ka kupiôh ikèe, meunyoe program-program nak poh bansa ka kupiôh ikèe. Ikèe jeuet kupeugöt keudroe kiban-kiban na nyang jeuet ék kubantu bansa mantong. Tapi meunyoe untuk lam peujuangan ikèe han lé ka kupiôh. Meunyoe nyan lagèe-lagèe nyoe, lagèe-lagèe nyoe model ikèe han. Sabab ikèe keu até kupeugöt, kudaku dumpeue ban. Harapan lôn kan, meuteunai hana teupat. Lagèe ka biasa goe, peugöt Google Meet neupeugöt link tatamong keudeh. Inan dapeutupat. Meuteunai ka ramé gob inoe nyang deungoe. Nyoe sayang teuh Bang Akmal. Dan rakan-rakan laén ureueng syik lôn mandum nyang na lam Komal nyoe. Nyan mantong saran dari lôn. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan meunoe. Watèe tatelepon meusidroe hai cok telepon. Meunoe Teungku Hashim, nyan ka teupat pat masalah, pat lôn ka teupat pat masalah ban. Meunoe Johan kèe peue kunyata droe kudong rot Indonesia di kèe. Sabab untuk selamat bansa, peue kiban keu payah buka kèe komunikasi ngon Indonesia kiban cara? Bèk. Bèk. Hai ureueng jinoe nyang dideungoe berarti generasi muda haba droeneuh. Inti jih patuh lah kan. Mam nyoe droeneuh ka lagèe nyan. Bèk lé tapike ri nanggroe, peubloe nanggroe keudeh keu nanggroe Cina berarti. Bèk nanggroe, bèk makmu teuh. Bèk na peubloe nanggroe lôn. Na ureueng dari nanggroe ban. Na ulama teuh. Na ho lé dah ho dah teudong dari tanyoe. Nyan ka hana ho teudong lé na ulama ya Aceh. Hai keupeue teuma hidup segan mati tak mau kan, hana kebahagiaan, sejahtera pih tan. Nyan, lôn ureueng syik lôn mandum kan, meuteunai hana teupat kan, lôn pike peuteupat bak Google Meet. Bang Akmal tulông peugöt Google Meet kan, kirém soe-soe meusangkot. Hana jak peugöt Google Meet meunyoe ngon lôn. Ngon lôn hana jeuet tôp-tôp, tutôp-tutôp pajoh. Peutupat duek saboh meja, bèk peutupat-peutupat rot media nyoe, peukara nyoe, nyoe peukara bansa nyoe. Sabab peureté awaknyan na Malaya, awaknyan meurumpok ngon lôn ngon ban meunyoe peutupat. Bèk barokon meunyoe nak seutôt, lôn ba Polem siap lôn jak pat taduek ngon ban. Silahkan teumpat dikuasai, silahkan teumpat diatur lé awaknyan. Nyan meunyoe awaknyan meunyoe na neupeugöt. Nyang ban bèk lé lam Google Meet, hana makna tameudawa inoe dan neuteupeue, hana tateupeue ngon ban. Ban neuteupeue lam media. Nyoe peukara Bang Akmal, nyoe peukara Bang Akmal ngon iteupeue ngon lôn, nyoe ngon ipeugah-peugah lam grup WhatsApp nyan. Ya, meunan. Jadi peutupat uroe nyoe beuseuleusai. Kiban keuputusan dari Polem nyan sagai dari lôn. Ya, meunan. Bèk jak peutupat-peutupat rot media uroe nyoe. Kon peukara haba bangai nyoe, meudan pasoe ureueng lam umpang. Macam dum. Keu lôn mantong göt, Bang, mantong göt ilôn, mantong göt, mantong sayang keu bansa. Peue kurang mita hujah teuma meunyoe ngon bansa, adak meunang pih lôn hana hayeue ku. Meunang hana juara, meunang lôn malèe keu ban. Teutapi nyoe na peungkhianat, na PPKI nyang neuk poh lôn, nyang reuncana nak poh lôn. Jadi, pat jih himbar ataupun barô jeuet peutupat nyoe duek bak meja, beumeukeue peutupat. Meunyoe lagu jak peutupat rot media ataupun rot Google Meet, lam grup nyan na ureueng tuha, ngon po grup nyan pih ureueng nyoe. Ya, meunan. Jadi, lôn seulaku ureueng nyang ka ipeutamong keunan, ilôn ikhlas deungon kareuna Allah lôn jak lam Aceh Merdeka, ilôn hana kujak pandang soe jih, hana peureunah kujak tanyong pih soe awak kah meusidroe. Ateueh nan bansa Aceh, saboh misi, saboh tujuan, saboh lawan nyan bak lôn. Musoh geutanyoe jeulaih peunjajah, kon sabe-sabe keudroe-droe. Pat nyang hana tupat-peutupat. Bèk mupat, taupat pih keu bansa droe. Oh na Bang Akmal rapat ngon lôn. Hana jeulaih meuseujih meutanggapan ureueng droeneuh, pat nyang hana jeulaih, peujeulaih. Hana puih até meurumpok. Lagèe Teungku Agam jih ka lheueh meurumpok. Peue neupeulara meuupat-upat kheun-kheun keu bansa uroe nyoe? Oh, hana jeulaih peukara nyoe, bit hana jeulaih. Peuduek rapat, meuduek. Memang di geutanyoe kon teulahé dari saboh, dari rahim nyang saboh. Tapi beuneuteupeue ulée droeneuh. Geutanyoe mempunyai cita-cita dan hak nyang saban. Aceh takeuneuk peumeurdeka. Na muphom? Gimana? Kang Bak, kang Napu, tenang lé, bèk lé. Bak tayang tu. Deungoe, Bang. Polem nyang teumeunak, nyang TikTok ngon Teungku Fadlun, ni Malaya inoe lé Kang Bak tinggai. Polem Akmal nan TikTok jih cit ureueng nyang saban tu. Sharing teumeunak lam TikTok, kan solusi nyang jroh teumeunak, malèe Aceh-Aceh laén lah. Waalaikumsalam. Hana jawaban lah, meupat lah polem nyan. Nyang bahaya dah polem ah. Nyang ka ideologi, ka cuak ideologi nyan, ka cuak beungèh geugam, ka cuak ideologi. Waalaikumsalam, Tuanku Diplomat Fadlun Rifa. Nyan, lacak, soe nyan nanti polem po nyan, pat jih, ah. Pat keuberadaan jih, neucatat. Neuwan checklist jih. Assalamualaikum. Ai, inoe Malaya nyoe peureulèe nyoe teulacak ya, kamoe teumé kayong meunan tu, ampôn kan. Nyoe Malaya nyoe inoe teumé nyoe teulacak Malaya nyoe. Ayat tiada dalam Melaka nyoe, ah. Tiada dalam Melaka nyoe. Tahun undang uni nyoe, tiada dalam Melaka. Yo jok umpung ya ni. Na umpung. Ye, hai baju naga. Hai nyoe peureulèe sharing depan mata. Call Ayah Donya kan? Jak ngon Ayah Donya. Mungkin Ayah Donya ke depan kan? Location kan? Nyang sharing depan mata. Ka jeuet. Aci call Ayah Donya ban. Pajan nyang ban nyang diam. Ilôn malam nyoe siap. Ya, meunan kan lôn peugah bunoe. Kan daleh-daleh keu lôn. Ilôn malam nyoe siap, ilôn kumeurumpok. Peue jinoe ju kuék Grab keunan. Tapi kiban ngon ureueng nyoe. Assalamualaikum. Na deungoe. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullah. Meunoe bacut jeuet instruksi dari lôn keu ureueng droen mandum nyang jeuet neuteurimong, alhamdulillah kan. Saban. Uroe nyoe meunoe, peukara dalam media WA, ideh neupeudupat ataupun neulacak aju secara likot, bèk secara media lagèe meunoe harapan, nama instruksi daripada lôn. Kenapa kon? Geutanyoe saboh bansa banmandum. Oh, meuseu diancam droeneuh lagèe meunan uroe nyoe, neuseutôt daripada su tupo lam grup teuh, soe admin jih, neuseutôt admin mantong. Ateueh nama kamoe soe, bèk neusurak lé dalam media nyoe, karena geutanyoe saboh bansa. Admin jih grup nyan grup Teungku Fadlun peugöt. Admin jih Teungku Fadlun sidroe. Ureueng tuha-tuha lam nyan Ayah Haji mandum na inan. Peue jak peutimang meupake-pake lam grup nyan. Ayah Donya, droeneuh neutimoh bungong pake inoe bak media massa ataupun jak peugeurah. Kon kupeutimang bungong pake, ilôn meunoe hana galak ilôn kayém pake dari bunoe, hana seuleusai-seuleusai. Maka ilôn ka bunoe ka hana lé galak, hana lé kupeugah haba. Tapi mantong jih kupanyang-panyang inoe. Deungon Indonesia mantong uroe nyoe kan salah. Ai, waréh leubeh gét neutamong rot likot mantong, neudiskusi sesama dilèe, dan nyan baru neurangkap peue nyang neurencanakan lé ureueng droeneuh. Oh, neuneuk beudamé, silakan. Bèk neusurak rot media massa. Meunan sang harapan lôn gét. Nyang bak. Sahih, sahih. Karena nyan tu biasa mungkin silap pai peugah haba ataupun ka siap nyan, ilôn siap kumeurumpok malam nyoe jih kutreun laju. Hana masalah. Terima kasih. Lôn ka tutoe lé, lôn ka siap meurumpok. Pajan mantong. Wéh Grab yue dari noe keunan. Berarti pat cara geupeuduek. Meuduek nyoe, peuseuleusai peukara nyan neupeugah. Karena watèe lôn deungoe nyan, na droeneuh si Ayah Donya dalam nyan. Hana mungken hana neuturi, hana mungken hana neusoe. Jadi neupeudupat peukara nyoe rot likot mantong bèk lam media massa. Betul. Instruksi daripada lôn nyoe jeuet neutueng waréh meutuwah. Meunan sagai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bijak that waréh droe aku. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai, lôn bunoe lagèe nyan, peugah lôn deungoe ka karu tapi keudroe ka hana gét. Saboh inoe kon mandum ureueng Aceh inoe. Media nyoe teuha that TikTok nyoe. Jadi na hai nyang meunan. Karena musoh neokolonialisme Indonesia haram jadah nyan, gara-gara haram jadah Indonesia nyan mupaki muong bansa Aceh. Pane haram jadah? Perjuangan bèk salah, bèk dumpeue neutiek keu Indonesia lé. Nyoe ka kubela Indonesia. Nyang peugöt grup si Fadlun. Gara-gara Indonesia. Nyang peugöt grup si Fadlun. Alheuh nyan Ayah Hasyim. Alheuh nyan si Mukli. Teumasuk na ureueng laén nyang padub droe lam grup. Ha, berarti nyang musoh si Mukli, Ayah Hasyim, si Fadlun nyang po grup. Pane meudaleh ngon Indonesia? Uroe nyoe bansa beuteupeu ban nyan dub nan ureueng peugöt peujuangan. Tujuan ilèe ateueh nama nyang musoh nyang salah putra peulaku lé awaknyan, poh lé beumaté ban. Alèh nyan mangat tapoh bansa keudéh, nyan mangat tarampas atra bansa. Nyan mangat tacue atra bansa. Nyan keuh nyan dum nan. Nyan dipat lôn keuh nyang neuduek keutua kongres jih, keutua kongres. Bubar keutua kongres, lôn siap kulawan. Nyan kon awak peubibeu bansa. Kon manusia peugöt peujuangan nan. Manusia haus keukuasaan. Kareuna jih uroe nyoe hana bagian dari peurdamaian. Kajak lôb rot Aceh Merdeka. Ijih ureueng durhaka ngon wali nanggroe. Ngon droe Paduka nyang mulia. Lôn siat keumah ka lheueh meurumpok ngon jih. Nyan jitipue bansa, bèk meuseutôt-seutôt ju ureueng beurangkaho. Göt neuseutôt ulama ilèe, meunyo hana buet daripada neupeubuet peujuangan, göt na abeuet ilèe mantong. Neujak u dayah mantong daripada neupeugöt peujuangan hana meu'oh ureueng jak ikeue. Bèk neupeugöt peujuangan di donya hana teumé akhirat pih tan. Nyan na abeuet minimal hana teunang di donya, teumé uroe akhirat. Kira lé manok, tanyoe bai pasoe lom pang itie lé gumpeuen jé. Teuma hana beutôi lôn hana kuat deungoe ideologi nyoe ideologi jih bah. Wali sabab kuteupeu hana geupeurunoe meunan. Surah dari kitab geucok geupeugah bansa. Hana lagèe-lagèe manusia, lagèe-lagèe Yahudi haus keukuasaan. Nyan na peubeubaih bansa. Nyan ureueng na undang ulama. Bèk ilèe neujak, bèk ilèe neujak ulama nyang di Aceh nyang nyoe ulama. Bèk ilèe neujak. Meunyoe nyan keutua kongres. Nyan lakèe pakon hana nyan. Ijih jak meurumpok kèe payah beuna peue barô jak. Nyang lôn harab adak jeuet tanyoe bèk karu sesama droe. Nyang hana seuleusoe peuseuleusoe. Meunoe, nyan harapan. Oh, jeuet. Banif. Alhamdulillah. Banif. Nah, lôn. Deungoe bahasa lé. Bèk asai ka mangat peusalah Jawa, peusalah Indonesia, tengok kan. Bèk asai ka mangat dipipoh lé gob. Nyang peugöt grup sifat lôn. Ha. Dari lam padub-padub droe nyan lôn hana, nan hana pasti lôn kututoe, kadang nan laén iboh. Na teumasok na ureueng tuha, Yah Hasyim. Jadi teumasok na roh Abi dan kabinet dan na ureueng-ureueng laén padub droe. Mandum ureueng Aceh, hana roh ureueng laén. Jadi nyang lakèe, nyang yue pabéh Polem. Nyang peurintah ya pasti ureueng peugöt grup lah. Ha, jadi nyan soe salah, bah? Kiban cara diadu sabe keudroe-droe teuh. Jadi meunoe, mungken deungon su Polem dan deungon su lôn, ka jih awaknyan ka keupanasan keuh nah. Jadi mungken gagal buet jih. Sabab ilôn han kutem meunyoe jak hue lam peurangkaho ban. Peulom program-program neuk poh bansa, nak mita seudeukah. Alèh nyan program nyoe program jih, tujuan jih keudua, ya kareuna treuk pèng ka iwoe bak jih putra lam neupeugöt. Ah, lôn korban awai ilèe. Salah, bang. Peue nyang program nyan na poh gob, ataupun peue ureueng laén tamong keunan? Aci neujaweueb dah. Lôn hana lam grup nyan, hai peue keu na peurintah, hana peurintah, nyan lôn hana teupeue kan. Teuma lôn harapan lôn sagai meunan, jeuet teurimong, alhamdulillah, han jeuet teurimong, hana peue-peue. Ha, meunan. Hana peue-peue. Harap mantong beujroh-jroh ureueng droe, lakèe idin lôn, bah lôn dong-dong yub mantong man. Ha, bah? Hana peue, Bang Hanif meuduek inoe ju ilèe neupeugah haba. Jadi cerita jih kan, Bang Hanif meuduek inoe ju ilèe keungkah. Jadi ilôn pih hana kuteupeu pih lam grup nyan peutamong lôn kira. Hana lôn peugah haba seulama peutamong lôn, keunan meusikrek hana lôn peugah haba. Tiba-tiba kukalon nyoe, ka lôn-lôn u yub keudéh. Kira teukeujot lôn. Tapi nyang peuteubiet lôn ipat lôn jih sagai sidroe admin lam grup nyan. Nyoe watèe keutika kudeungoe audio geupeugah haba Kemal, kuah eu grup, mantong kalon ku eu ka hana lé lôn inan cit. Ka ipeuteubiet Bang Hanif. Dan ilôn hana kulakèe tamong keunan, ipeutamong keudroe ipat lôn. Hai jih sidroe sagai admin grup inan. Lama tamong lôn berarti karab na sibuleuen, meusikrek haba tan lôn, na lôn peugah inan. Jadi peue masalah ngon lôn ipeuteubiet lôn inan. Lôn pih hireuen ku. Peu kheueh lôn rapat ngon Abah Kemal kiban. Nyan ban peu kheueh, berarti lôn meunoe lôn teubat, berarti awaknyan beungèh keu Abah Kemal, lôn rapat Abah Kemal, lôn ipeuteubiet inan. Teukeujot lôn. Meusikrek tan lôn musoh lam grup nyan. Meunoe bacut Teungku Ayah Widi. Nyan hana teupeue, peue. Ah, ilôn hana lôn teupeue cit. Teukeujot lôn. Nyan keuh meunoe bacut lé. Nyan lagèe tanyoe nyan hanjeuet tahakimi, meunan hana teupeue, peue ipeuteubiet ka itôb grup, meuteuyah donya mantong na. Kon neuhakimi siat ureuëng nyang yub neuhakimi siat lé droeneuh, lanjut neuhakimi siat nyang neupoh lôn, nyang neupasoe polem lam balum nyan neuhakimi siat. Meunoe sigoe teuk kan, lôn harap mantong jroh-jroh sigoe. Meunan mantong harapan lôn. Terima kasih ureuëng droe mandum. Lakée idin lôn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lôn lakée namiet pulang tu. Kita lôn 2 minit. Gét, gét, gét. Nang gét keudeh Teungku Adhar. Nyo. Teungku Adhar. Pakon han geupeugah inan tungkai asu, nang ka mangat bacut tabaca. Watée saat na ureuëng kheun keu bansa Aceh kafé, geukheun keu ulama Aceh lam nyang na geuteurimong bantuan bak Indonesia kafé, nyan hana geuteupeue sapeue, mewah keudeh geuduek geuhi rukok meteng sing nyang geupeudeuh. Watée ka geulawan ikée, nyan barô na geumeusu bacut. Ikée hana kuamita, ikée kan hana kuamita seudeukah nyang bak ateueh bansa. Hana kusapak péng 2 ringgit ataupun 2000 lam nanggroe ateueh bansa. Ikée kubela bansa dak barangkapai na. Teumampu droe ku. Sabab ikée hana institusi, hana gangster keu nyan Malaya nyoe nah. Hana gangster lagée geng-geng Pak Lung, geng-geng awak kah Adhar. Meu'ah Adhar. Nyan. Sabab uroe nyoe kah Adhar ka ibi tugaih lé Pak Lun nyan peusapak ulama Aceh nyan beuleuheun kah Adhar. Nah, bék roh meubloh lam moto Syekh Adhar beuh. Nyan lôn bi amaran bacut. Adhar, nyan Adhar. Na lôn, na lôn, na lôn, Pak, na. Beuh, bék apa ya keu Pak Lun na. Nah, bék treuk bak Nafi bloe tiket dekat BU nyang Adhar na ka deungoe. Aman, aman, insya Allah, insya Allah. Ingat seulamat geupeugah lé ureuëng tuha, Bang Akmal. Ya. Nyoe, nyan beutôi. Sabab pakon, meunoe nyang peureulée taneuk peugah kan. Tanyoe tabackup, miseu lagée Bang Akmal peusampoe bunoe. Beumeutuwah lôn. Beumeutuwah lôn, ilôn sigohlom sakét dari thon 2000, buleuen 2 2020. Lôn tuan lôn peugah acara rab meureutoh geuh hana lôn lakée sipéng meusiribée sapat pih. Bék tapeugah i luwa nanggroe, i dalam hana lôn lakée. Ka peugah acara, peugah acara akan putra lakam seudeukah, pane na jak meuulang uroe nyoe ban. Kon hai lôn peugah cit. Hana ka peugah seudeukah, hana ka nyoe di agama. Balek na teungku keudeh nyoe ka lhée goe nyoe kupeugah. Bék teungku-teungku droeneuh nanti tok. Kurah mandum droe. Dulu teungku laén ngon ka. Hai meunoe, Bang. Hai meunoe. Hai ni. Mana nyang bukan masalah nyang meuseudeukah. Ureuëng nyang meuseudeukah nyang meunalah bak Allah hai pak kira. Kan ya peugah-peugah keunoe nyang ka lheueh meuseudeukah. Nyoe. Oh, seudeukah keunan. Kon, meunoe Bang Akmal peugah kon ureuëng peusapat boh 2 ringgit keu meunan. Mai lôn ka lôn peugah cit. Tapi meunyoe memang secara kolektif, hai, lôn kira lé lôn, hai ka lheueh ureuëng droeneuh neumeuduek di sinan, hai lôn tuan pane mantong ngon pat Bireuen keu meunan. Ya, lôn maté Bireuen lôn peugah kan. Meunyoe ureuëng droeneuh kan ka lheueh neumeuduek toe mangat bak neujak di sinan kan. Ayo meurumpok, ayo meurumpok ngon kèe dah, banyak itu je, mbak, mbak, lakèe pasoe polem nampang nyoe nyan. Nyang UT, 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 UB keumpuen je lom. Hana teupeu na naga je jam polem. Ya, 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 ya. Mantap. Lem tadi ya. Meunyoe Bang yue meurumpok, insya Allah lôn usaha, Bang. Meunyoe ka meunan neupeugah, lôn, malam nyoe siap meurumpok, 24 jam siap. Lambek, lambek, watèe teungeut keumeudong. Nyoe, nyoe. Gèt, gèt. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ci peutimang siat bagian nyan, ci peutimang siat Teungku WK. Waalaikumsalam, piung WK, piung. Nyan Teungku Azhar meunyoe tem meurumpok kan, droeneuh sineuk singa geujok. Ah, dari awai ka lôn peugah. Ilôn bak rumoh lôn ka lôn peugah. Lheueh keujadian nyan, ilôn hana kuhôi lé Teungku Azhar Teungku, ka kuhôi Bang. Ah, karena secara umum leubeh tuha gobnyan. Meunan Bang Azhar. Ah, tapi ka padub-padub goe tapeugah lheueh keujadian debat ngon lôn si Fadlon, mantong cit geubi ruang, mantong cit geubi ruang. Ya, padahai ka dari awai ka tapeugah. Tanyoe Aceh hana tameukafé. Mam nyang ka bagi peukafé tanyoe pane na. Dong keuh. Mang geu that geu kai wét-wét kah. Dan Bang Azhar pih geubi panggong sabe. Lôn deungoe telepon lom rot likot. Lagèe nyan. Maka ka dari awai ka keuneuk dipèk SK si Fadlun, SK tim asistensi jih pernah ipajoh péng bak Jawa. Kemudian SK jih jeuet keu Direktur Aceh Air, ka beureusaha ka keuneuk dipèk, ma kupreh jih. Ya, kupreh jih ilèe ka, bèk peugah antai pajoh péng. Kemudian na padub-padub goi mengaku droe ureueng chik rubah lam sie prang. Lhèe thôn nyang ka u likot jih meuninggai ureueng chik. Ka lheueh kujak u gampông jih u Paya Leumong. Maka jih, tika peugah haba bèk sang-sang na, ba nan wali, ba nan wali teutabé. Wali pane lagèe jih keujak buet. Aduh, prak nyoe prak jih. Tapak ureueng lom. Tapak ureueng jeuet kafé mandum, dai peukafé. Tapak jih tapi keudroe-droe na. Haba-haba that tapi. Nyan jih kamoe woe Malaya, sabab kamoe woe Malaya. Nyan ikah, nyan ka keuneuk ku lom, ikah bak nan bak. Ikah Teungku Adhar tapak ju ulama. Baju ha. Laén aku ni, Rio. Tuléh buku gini, gila. Hana awak Kemal, ilôn ulama tika meusapat ni kira aju kan, cuman nyang keu lagèe haba nyan sagai. Nyan kan. Bak, lam beutôi, bak. Lam beutôi, lam mingkai. Hana, itanyoe na jih droe teuh, Bang Kemal, insya Allah. Ya. Peugah haba, insya Allah, meunyo ni buet mapa Nabi tu, peue pap leumo teuma tapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungoh malam, merdeka. Neukalon, lheueh neupeugah han gadôh lé kemerdekaan lam jiwa bansa Aceh, uroe nyoe ka neupeugah malam-malam merdeka. Bila-bila masa? Teungoh malam, udah lumpoe. Hana nyoe ka poh limong singoh, Pak Nyoe. Soal ikot kongres Pak Lôn peugöt, berarti kongres peukafé bansa Aceh. Soal ikot tu. Kan tahu. Berarti awaknyan peukafé bansa Aceh kan mupakat. Tiga kelompok. Tiga kelompok, ya. Geuyue peusampoe dan geuwakilkan nibak ulôn nyang peurtama, dalam hai nyoe yue lakée meuáh, terutama al khusus nibak Bang Akmal beurayeuk that meuáh, kamoe daripada panitia kongres, jaroe 10 u ateueh ulée saboh ngon batée keupala, supaya dalam hai nyoe beujroh beugöt ateueh seunama ucapan kamoe nyang menyinggung perasaan, teupéh até, karena menentang deungon hajat dan tujuan peusaboh bansa nyang seulama nyoe, nyoe disinoe kamoe seurayeuk-rayeuk that meulakée meuáh dan meunan cit keupada para alim ulama, gurée-gurée, meulakée meuáh beurayeuk that. Jadi, hana laén kata keuh, karena kamoe pun meunyeusal ateueh nama kata-kata nyang na dalam audio-audio nyan, kamoe lakée tulông beurayeuk that, beuneupeuidin bék neupeupanyang lé atra nyan. Jadi, hana rangkaian kata nyang leubeh carông lôn ucab, cuman deungon kata-kata lakée meuáh keuh. Jadi, nan mantong kamoe lakée, lôn sibagai utusan daripada panitia kongres, khusus jih keupada Teungku Akmal dalam hai nyoe, karena menyangkut deungon pribadi langsong, nyoe lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that. Jadi, 'oh noe mantong untuk seulanjut jih, lôn tuan sendiri ingin mendengar bacut dari Bang Akmal tentang sambutan nyoe pakiban peue ka neupeumeuáh Bang Akmal. Jadi nyoe supaya kamoe mangat seunang até, mangat teunang até, supaya bék susah lé, susah lah kamoe, meunyoe teupéh peurasaan aneuëk bansa uroe nyoe, peue lom Teungku Akmal sibagai ureuëng tuha cit disinoe. Jadi nyan keuh mantong, leubeh deungon kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh. Hai lôn meunyoe peukara meunyangkot pribadi ngon lôn, seulaku droeneuh Ayah Hasyim, ya, dari Buklam ka lôn peumeu'ah, ya kan? Dan keu ureueng laén pih lôn peumeu'ah, teutapi na syarat. Nah, na teuh na syarat. Seubeutôi droe masa ka abéh dari lôn bri meu'ah, teutapi kareuna beungoh nyoe pih droe lakée meu'ah, teutap jih mantong lôn peumeu'ah. Nyang peugah nyan, nyang musoh nyan, minimal ureueng nyan hana jijak bak media rot telepon. Contoh, si Fadlun nyang peugöt grup WhatsApp. Hana seucara media, ya seucara telepon. Jadi, tanyoe meunoe, meunyoe ureueng nyoe hana lakée meu'ah pribadi keudroe, berarti singoh jih berbuat pun pih gampang, kana soe lakée meu'ah. Nah, dan hati-hati cit jih untuk keu gob. Nah, lôn kon lôn pusok nyoe, lôn pusok jih. Peulaku utang di donya geupeugah, bayeue donya, utang akhirat bayeue akhirat. Nah, muphom, oh? Nyoe utang donya, bayeue donya, utang akhirat. Minimal nyang peulaku tu. Nah, droeneuh seulaku ureueng tuha, ka putôh droeneuh ngon lôn, ka lôn peumeu'ah dan hana urusan lé sapeue. Teutapi nyang musoh nyan, kareuna tutoe jih, tutoe poh maté gob, nyan lôn lam peureulée. Oh, seucara bak media jeuet, seucara meurumpok meumeukeue muka jeuet, seucara via telepon jeuet. Nah, terutama si Fadlun, nyang keudua, dua droe nyang lakée bungkôh, dan ngon nyang yuti, nyang yuti lam laôt ibi keu yée, nyang keulhée nyang mita alamat, nyang mita alamat sabab ka ditot lumbôi telepon. Nah, berarti nyoe keu nyoe sabab meunoe, setiap putra lapah ka lheueh tapeuleueh keu gob, berarti harôh beureuhe tatanggong jaweueb, bék beuhe tapeugah tok. Nyoe meurupakan nyoe kon agam, kira geutanyoe bencong. Ha. Dan geutanyoe leubeh parah bak pengkhianat. Sabab meunoe tateubar fitnah tanyoe beuhe, masa lakée meu'ah untuk bertanggung jawab dari nyan hana beuhe. Nah, berarti kan leubeh parah bak pengkhianat. Karena tanyoe dan termasuk jaroe uneuen dajeue. Meunyoe untuk teubar fitnah sagai beuhe ban, untuk tanggung jawab dari fitnah nyoe hana beuhe. Ha, meunan mantong dari lôn. Göt, leubeh kureueng, teurimong gaséh. Sabab meunoe, sabab kon di putra nyang dipeugah nyoe adalah peurintah. Peurintah ka haba. Hai keutua kongres dan na ureueng tuha. Dan empat na ureueng tuha lam kongres nyan, na ureueng tuha empat rumoh dong sidroe. Hai buka makajih lôn peugah na jamé ban. Hai atra nyoe sika atra memang tapeumeu'ah. Teutapi lôn kupeumeu'ah personal baru. Ureueng nyang kheun nyan nyang ka lheueh lakée meu'ah bak lôn hana kupeumeu'ah, lôn ka lheueh lakée meu'ah, penjara hana kupeumeu'ah. Kecuali dikheun meulalui droeneuh, neukheun siat keu Akmal, meulalui droeneuh Pak Hasyim. Tapi kon. Ya, seandai jih watée saat jih dihujah ataupun diancam ataupun untuk rencana meulalui droeneuh. Nyan ka clear mandum lôn peumeu'ah. Teutapi kon jih musoh kon keudroe. Teuma seulaku droeneuh ureueng tuha dan lôn pih ureueng Aceh, ureueng Islam, na iman. Ka abéh lôn donya akhirat ngon droeneuh, hana lé urusan sapeue. Ngon droeneuh. Teutapi meunyoe ngon ureueng kheun nyan lôn mantong. Sabab jih ka lheueh lakée meu'ah bak lôn. Tapi Bang Akmal ikheun kon keu Polem man ni droeneuh sibrat keu neugelang gaki ngon Polem. Bah dakwa cit tapi gudang. Polem, Polem na ikheun keu lôn na ikheun. Oh, keu droeneuh cit. Hai dan Polem di Akmal peugah hamba. Kon lheueh ditudoh rencana dibunuh lom. Dan peurintah langsung lom yue tiek yue bi keupeuen jih. Keu ilôn hana kupeugah jipeugah Polem di Akmal lah maksud jih, maksud lôn. Droeneuh ngon Polem ka han tem ék saboh grup dua na, sedangkan TikTok Polem droeneuh nyang peugöt maksud jih. Peue jeuet neugelang gaki habéh-habésan ikheun keu Polem. Keu droeneuh na ikheun cit, lakée meu'ah bang. Na ikheun keu lôn. Kan ikheun kulakée meu'ah. Lalu kulakée meu'ah geutanyoe, berarti salah lôn. Ka kupeumeu'ah. Oh, idaneuh meunyoe kon trok jeuet neukheun keu lôn sama ka lôn peumeu'ah inoe kon putra lah neukheun bah. Betul, betul, betul. Betul, jadi. Ka jeuet Bang Akmal nyang bah-bah nyan ilée, ka tatôb ilée, nyang penting kan tanyoe. Bah geujaweueb meunoe, geujaweueb droeneuh, lôn tanyoe ka lheueh lôn jaweueb dan ka geudeungoe lé Ayah Hasyim ka. Tapi kan lôn kan ka lheueh lôn jih geuh nyan, bang jaweueb lagée nyan lôn deungoe cit. Bunoe geuh nyan hawa geudeungoe, lôn jaweueb lôn hawa lôn deungoe geuh nyan jaweueb. Betul kan? Betul, betul. Gét, terima kasih ya, nyang paling dalam nyang ka lheueh geupeusampoe lé Teungku Akmal kan. Jadi kebetulan kamoe nyoe kan saboh wadah, wadah yang berupa panitia. Jadi panitia nyoe saboh kepengurusan untuk menjalankan tugaih-tugaih yang akan tapeugét kongres ukeue. Jadi salah sidroe anggota panitia atau dua droe nyoe merupakan bahagian daripada keseluruhan daripada kepanitiaan. Jadi sidroe anggota panitia meututoe lagée nyan, berarti nyan saban cit meunyoe tapeudong ka dikheun lé mandum panitia. Makanya lôn geuutuskan lé ureuëng ramé nyan sebagai untuk peusampoe lakée meuáh, mewakili dah daripada panitia. Jadi kamoe lakée tulông bak Bang Ikmal di uroe nyang jroh dan nyang gét malam nyoe, seubeuna jih beuklam karena ka jula habéh keuputusan rapat beuklam. Jadi hana teumpat lé lôn tamong. Jadi bak beungoh nyoe, yaitu Isra Mi'raj. Jadi lôn sigoe treuk lôn lakée meuáh, khusos jih ateueh nama keupanitiaan nyan, 10 jaroe ateueh ulée keupada gurée atau keutua kamoe cit, khusos jih Bang Akmal. Dalam hai nyoe neupeumeuáh beurayeuk that, hana laén daripada kata-kata nyan, karena di kamoe pun sangat menyesal ateueh segala perbuatan dan ucapan sehingga menyakiti bansa Aceh khususnya. Nyan keuh mantong, dan keupada Allah kamoe taubat. Seumoga geupeuamphon. Lagée nyan nyang dapat lôn peusampoe keupada, wabil khusus keupada Teungku Akmal. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sigoe treuk. Untuk khusus keu droeneuh, droeneuh keu selaku ureuëng tuha kongres, keu droeneuh lôn donya akhirat hana lé mutang sapeue. Dosa droeneuh meunan cit dosa lôn, dan sikali lom lôn lakée meuáh bak droeneuh, ka leubeh su lôn, kadang ka rôh meututoe gata droeneuh leubeh tuha dari lôn, dan lôn lakée meuáh cit bak droeneuh. Nah, na neupeumeuáh? Lôn cit hana dosa deungon Bang Akmal. Droeneuh na dosa ngon lôn. Kiban na bahasa hana adab selaku ureuëng tuha. Lôn kon dosa cit. Ya. Berarti droeneuh ngon lôn ka gét lah ka putéh donya akhirat. Tetapi, alhamdulillah, khusus ketua kongres, khusus keu ketua kongres ataupun pelaku-pelaku nyang dikheun, lôn gohlom lôn peumeuáh. Karena ureuëng nyan gohlom lakée meuáh. Sabab nyang dikheun kon mewakili bak droeneuh. Pakon jih beuhe dipeurintah yue poh gob, masa lakée meuáh jih hana beuhe lé. Nyan salah. Hana secara media, secara meurumpok, lôn siap lôn jak, pat jih lôn jak nyang meurumpok, ataupun via telepon, kiban nyang galak jih. Lôn mantong lôn buka pintoe meuáh keu awaknyan. Bila awaknyan nyang lakée meuáh. Karena pakon menyangkut ngon nyawöng, karena peurintah untuk bunoe. Nah, maka jih lôn neuk tanyong. Nah, maka jih awaknyan langsong lakée meuáh ngon lôn, lôn peumeuáh. Tetapi mi hana lakée meuáh, hana lôn peumeuáh. Hai hana lakée kiban lôn peumeuáh mah. Droeneuh karena ureuëng tuha dalam grup nyan ataupun dalam grup kongres, sifat lôn ketua, gohlom lakée meuáh bak lôn, dan awak kheun nyan gohlom lakée meuáh bak lôn, jadi lôn hana lôn peumeuáh. Karena awaknyan hana lakée, jadi awaknyan nyang lakée meuáh ngon lôn. Nah, meunan, leubeh kureueng. Ha, ka. Meunoe ya, Cim Tong. Bak media hana geuteujeuet, mungkin gobnyan gengsi ka leupah su secara WA pih jeuet bak Akmal, telepon mantong. Di jalan nyang gét lah, Cim, sampaikan. Keu nyan sagai, Cim. Gét, terima kasih, terima kasih banyak, terima kasih banyak. Gét, oh noe mantong nyang dapat lôn peusampoe. Terima kasih. Kan. Nyang kulakée lé lôn, ureuëng nyang kheun ataupun ketua kongres nyan harôh lakée meu'ah ngon lôn, bertetapan lôn siap, via telepon jeuet, lewat TikTok, lewat media jeuet. Nyang meunan mantong. Hai ka, oh, phon keudroe keuh, ngon wasa. Ngon droeneuh Pak Hasyim, meunyoe lôn nyang meurusan ngon lôn, lôn ka lôn peumeu'ah, dari ujong ôk sampoe ujong aki ka lôn peumeu'ah droeneuh, meunan cit lôn ka lôn lakée meu'ah ngon bak droeneuh. Teutapi nyoe peukara ngon ureuëng laén nyan hana meurusan ngon lôn. Dan keu untuk grup ataupun keu untuk putra kheun anggota kongres, anggota kongres nyang diketuai oleh Fadlun dan jih peugöt grup WhatsApp, lôn ngon jih hana lôn peumeu'ah lom kareuna jih hana lakée meu'ah lom bak lôn dan hana lôn teurimong peuwakilan meu'ah jih meulalui droeneuh. Meunan mantong, hai teumasuk empat Teungku Muda na meurumpok ngon lôn, seucara meurumpok, berarti ka lôn peumeu'ah sampoe meunan ban meurumpok ngon lôn, hai dari beuklam ka lôn peumeu'ah peugah, watée lôn peugah haba ngon telepon adék droeneuh. Dan meunan di droeneuh. Teutapi meunyoe sifat lôn dan ngon laén, dan laén dua lhée droe treuk, nyan di lôn hana lôn peumeu'ah kareuna ureuëng nyan hana lakée meu'ah lom bak lôn. Nah, seandai jih watée baroesa lôn tanyong droeneuh neumeungakui droeneuh roh lam tuha ureuëng nyan dan neuteupeue, mungken dari uroe nyan ka lôn peumeu'ah. Sabab droeneuh kan ka lheueh neuteupeue droeneuh hana neuteupeue. Teutapi lôn teutap cit mantong gét até, mantong gét akai, droeneuh lakée meu'ah, lôn ka lôn peumeu'ah. Nah, meunan. Dan meunan neupeusampoe bak nyan. Nyang beusangkutan lakée meu'ah bak lôn, insya Allah, 'et uroe nyoe mantong lôn peumeu'ah. Meunan mantong Bang Hasyim leubeh kureueng. Gét, lôn lakée idin beurayeuk. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ini aja, ya.